Ял ачисене пӗлӳ парасси хула шкулӗсенчи шайран уйрӑлса ан тӑтӑр. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Енре ҫулсерен ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденийӗсем тӑваҫҫӗ. Кивелнисене тӗпрен юсаҫҫӗ. Паянхи кун республикӑри 27 шкулта ӗҫ вӗрет. Йӗпреҫ тата Шупашкар тӑрӑхӗсенче вӑй хуракан строительсем патне Дмитрий Захаров министр ҫитсе курчӗ. 1977 ҫулта хута янӑ Ҫемен Элкер ячӗллӗ вӗренӳ учрежденине халиччен кун пек пысӑк тимлӗх уйӑрман. Сӑрлакаласа, юсакаласа йӗркене кӗрткеленӗ. Анчах ҫулран-ҫул ҫурт юхӑнсах пынӑ. Тӑрри юхкалатчӗ. Кашни ҫулах ремонт кӑштах тукалансан та все равно юхатчӗ ӗнтӗ вӑл. Канализаци тоже тӑрписем мӗн шкул тунӑранпах пулнипе вӗсем тоже ҫӗркелесе пӗтнӗччӗ. Ну, халӗ малалла веҫех лайӑх пулать тесе шутлатпӑр эпир. Йӗпреҫ округӗнчи Пысӑк Упакассинчи тӑхӑр класлӑ шкул юсав бригадине нарӑс уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кӗтсе илнӗ. Халиччен хӑйсене шаннӑ кашни объектра ырӑ ят кӑна хӑварнӑ компани пысӑк ӗҫе 50 ҫынна явӑҫтарнӑ. Паянхи куна рабочисен алли тӗкӗнмен пӗр кӗтес те юлмарӗ шкулта, тет подрядчик. Шкул тӑррине ремонт турӑм, утеплять турӑмӑр, фасадсене турӑмӑр, кантӑксене улмаштартӑмӑр, урайсене полностью салатса йывӑҫ алӑк, йывӑҫ урайсене салатса утеплять туса, плитка хурса, плитка линолеум классенче. Полностью отопление, канализация, водопровод. Вӗренӳ тытӑмне ҫӗнетмелли патшалӑх программипе килӗшӳллӗн ҫӗршыв бюджетӗнчен Пысӑк Упакасси шкулне 68 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Халиччен усӑ курман виҫҫӗмӗш хута та юсанӑ строительсем. Ҫӗнелсе хӑтлӑланнӑ пӳлӗмсене пушӑ тӑратмастпӑрах, палӑртать шкул директорӗ. Кунта «Точка роста» вӗренӳ центрӗн ӗҫне йӗркелесшӗн. Ачасемшӗн те, учительсемшӗн те шкул иккӗмӗш кил вырӑнӗнче. Ҫавӑнпа классене, коридорсене мӗнле тӗссемпе сӑрлассине те, дизайнне те хамӑр кӑмӑла кура пӗрле суйларӑмӑр. Ашшӗ-амӑшӗ те айккинче юлмарӗ, теҫҫӗ куҫ умӗнче улшӑнса пыракан пӗлӳ ҫурчӗн педагогӗсем. Строительсем графикра палӑртнӑ вӑхӑта тӑсмасӑр объектри ӗҫсене утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Пӗр хушӑ Йӗпреҫре вӗреннӗ ачасем авӑн уйӑхӗнче тинех тӑван шкулне таврӑнӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне 70 ача парта хушшине лармалла. Мӗнпурӗ тӑватӑ ялтан ҫак шкула ҫӳреҫҫӗ. Шкул автобусӗ юнашарти ялтан Пӗчӗк Упакассинчен ачасене турттарать. Шкул умӗнхи икӗ ушкӑна тепӗр 30 ача ҫӳрет. Ҫитес ҫул вара Пысӑк Упакассисем пӗлӳ ҫурчӗн картишне хӑтлӑх кӳрес тӗллевлӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи темиҫе шкулта та ӗҫ вӗрет. Строительсем хӑйсене уйӑрса панӑ вӑхӑта пач сая ямаҫҫӗ. Кӑҫал виҫӗ школа ремонтлатпӑр. Пӗр школа тӗрӗссипе каласан ӗнтӗ пӗлтӗрхи школа пулчӗ вӑл, ҫак Большие Катрассинче. А тепӗр икӗ школӗ пирӗн халь Янгильдино ялӗнче тӑватпӑр, унта 150 миллионлӑх тӑватпӑр. И Ҫӗньялта унта 70 миллионлӑх тӑватпӑр. Ҫӗньял шкулне 1982 ҫулта уҫнӑ. Юсав программине кӗме экспертиза ирттернӗ чухне вӗренӳ учрежденийӗ 50 ытла процент чухлӗ юхӑнни палӑрнӑ. Паянхи кун тӗлне мӗнпур ӗҫӗн 70 процентне туса пӗтернӗ. Халӗ ҫурт тӑррине улӑштараҫҫӗ, стенасене ӑшӑ тытмалла тӑваҫҫӗ, шалти ӗҫсем те вӗҫленмен-ха. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче 150 яхӑн ачана йышӑнма хатӗрленекен шкулта юсав ҫурла уйӑхӗнче вӗҫленмелле. Ҫитес ҫула та Шупашкар тӑрӑхӗнче пысӑк тӗллевсем палӑртса хунӑ. Тепӗр ҫул валли пирӗн 24-мӗш, 25 ҫул валли ӗнтӗ ҫичӗ школ пирӗн халь проектсем пур, экспертиза тухнӑ. Питӗ кӗтетпӗр ҫак программӑпа пире укҫа, укҫа лекет, тухать, параҫҫӗ тесе шутлатпӑр, ремонт туса пӗтеретпӗр ӗнтӗ тесе шутлатпӑр. Дмитрий Захаров министр пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун республикӑри 27 шкулта тӗплӗ юсав пырать. Тӑватӑ пӗлӳ учрежденийӗнче вӑл ҫак эрнере вӗҫленмелле. Подрядчиксен ӗҫне строительство тӗрӗслевӗн служби те, яваплӑ министерствӑри специалистсем те сӑнасах тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.